Hi guys, welcome to Ufye Padhai. I'm Lavanya and today I'll teach you a conjunction in German that is da. Da means because. But first of all, what is the meaning of a conjunction? Conjunction or a connector basically means a word that joins two sentences. एक शब्द जो दो अलग वाक्यों को जोड़े. So let's have a look at the examples. See, first let's understand the rule. Whenever you will use the word da, that means because the verb will go at the last position. So let's read. Ich trinke Wasser, I am drinking water, da ich Durst habe, because I am thirsty. मैं पानी पी रही हूँ क्योंकि मुझे प्यास लग रही है. So what happened? The normal sentence would have been Ich habe Durst. मुझे प्यास लग रही है. But since I have written da, that means because मतलब क्योंकि एक वजह बता रहे हैं, right? So this is telling you a reason that I am drinking water because I am thirsty. The verb that has been conjugated with the subject. See, the normal sentences Ich habe Durst. Haben is being conjugated according to ish. So when da is added, haben will go at the last position in the conjugated form. And the conjugated form was decided by the subject. Simple? Now before you write da, write comma everywhere. Let's have a look at another sentence. Ich lerne Deutsch, da ich eine neue Sprache lernen möchte. I am learning German because I would like to learn a new language. मैं जर्मन सीख रही हूँ क्योंकि मैं एक नई भाषा सीखना चाहती हूँ. So in this again, da, when da is being used, the verb is coming at the last position. The normal sentence would have been Ich möchte eine neue Sprache lernen. What's happening in this case? This is first of all a modal verb, correct? What's the rule with modal verb? Modal verb में क्या होता है कि जब भी modal verb use होती है sentence में वो subject के according conjugate होती है and जो भी वो modal verb के साथ end में आती है I mean जो verb use होती है sentence में वो end में आती है and बिना conjugate हुए यानी कि infinitive form में आती है original form में आती है. In this case, lernen was coming. So it comes at the last position in the infinitive form. That means the verb is not being conjugated. Rather, the modal verb is being conjugated according to ish. So when I have to use the sentence with da, this verb will come at the end, not lernen. Because möchte was being conjugated. So remember, whenever a verb is being conjugated, that will only come at the last position. Rest, the entire sentence will come as it is. जो वर्ब कॉन्जुगेट होती है वो ही लास्ट हो जाएगी. बाकी सेंटेंस एज इट इज कॉपी पेस्ट कर दो. नेक्स्ट सेंटेंस Ich bin müde. Da ich viel gearbeitet habe. मैं थकी हुई हूं क्योंकि मैं बहुत काम कर चुकी हूं. I am tired because I have worked a lot. तो ये कौन सा केस है? ये केस नहीं, सॉरी, ये कौन सा टेंस है? ये है परफेक्ट, दैट इज द पास्ट टेंस. अब नॉर्मल सेंटेंस देखते हैं. Ich habe viel gearbeitet. What's happening over here? परफेक्ट जब होता है क्या रूल था याद करते हैं. हेल्पिंग वर्ब होती है हमेशा हमारे पास और हमारी वर्ब जो होती है एंड में पास्ट टेंस हो जाती है. gearbeitet किसका पास्ट टेंस है? arbeiten का. अब इस केस में क्या होता है कि हेल्पिंग वर्ब जो होती है वो हो रही है कॉन्जुगेट. हेल्पिंग वर्ब haben या sein होती है. सो यू जस्ट हैड अ वेरी क्विक रिकैप ऑफ परफेक्ट आल्सो. तो haben क्योंकि इश से कॉन्जुगेट हो रहा है इसलिए haben यहाँ लास्ट में आया है एंड रेस्ट viel gearbeitet एज इट इज आया है. तो यहाँ पे ich eine neue Sprache एज इट इज आ गया. eine neue Sprache lernen पूरा एज इट इज आ गया. सो दा में क्या होता है बेसिकली वो एक कंजंक्शन आ गया तो एक वर्ब लास्ट चली गई है, बस दैट्स इट. एंड कौन सी वर्ब लास्ट जा रही है? जो वर्ब कॉन्जुगेट होती है. तो नॉर्मल सेंटेंस हो चाहे मोडाल वर्ब वाला हो चाहे परफेक्ट हो, कंफ्यूज नहीं होना है, सिंपल. जो वर्ब कॉन्जुगेट हुई, द वर्ब दैट हैज बीन कॉन्जुगेटेड अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट, that verb will only come at the last position. That's it. Now, da has two meanings. One is the conjunction, that is because क्योंकि वो एक वजह बताता है, right? Next, da means there. Da gibt es einen Stuhl.
There is a chair. वहां पर एक कुर्सी है. So how will you figure out whether the da is being used as a conjunction, that means because, or it means there? When da means there, the verb is there at the second position, always. And when da is used as a connector, the verb will come always at the last position. That's it. So da gibt es einen Stuhl oder es gibt einen Stuhl da. So now you have to understand the basic difference. Da has two meanings, because and there. When it means because, the verb comes at the last. When it means there, the verb comes at the second position. That's it. So that's it. I hope you have understood. It's very easy. You can easily use it. I'm telling you. Thank you so much for watching till the end. Please subscribe to my channel, like and share my videos. See you in the next lesson. Bye bye.